Me valeni ni na qani nomu waqa ena tadra ni kakina. Ena maravu ni na qani soko ni kavuta ni qa. Dau vakacegu ira na leqa, me ra sereki na musuki tu. Au kila ni noqu Jisu ena sotava na gagadre tu. Valeni dina. Me valeni dina ga ni nomu waqa ena gauna ni drakida. Ena maravu dina ga na soko ni kaveta ni ga. Dau vakacegu ira na leqa, me ra sereki na vesuki tu. Au kila ni noqu Jisu ena sotava na gagadre tu. Valeni dina. Me valeni dina ga ni nomu waqa ena gauna ni drakida. Ena maravu dina ga na soko ni kaveta ni ga. Vakacegu ira na leqa. Vakacegu ira na leqa, me ra sereki na vesuki tu. Au kila ni noqu Jisu ena sotava na gagadre tu. Valeni dina. Valeni dina ga ni nomu waqa ena gauna ni drakida. Ena maravu dina ga na soko ni kaveta ni ga. Suasua, suasua, Avengers, mai. Vakacegu ira na leqa, me ra sereki na vesuki tu. Au kila ni noqu Jisu ena sotava na gagadre tu. Valeni dina. Me valeni dina ga ni nomu waqa ena gauna ni drakida. Maravu. Ena maravu dina ga na soko ni kaveta ni ga. Vakacegu ira na leqa. Dau vakacegu ira na leqa, me ra sereki na vesuki tu. Au kila ni noqu Jisu ena sotava na gagadre tu. Valeni dina. Me valeni dina ga ni nomu waqa ena gauna ni drakida. Ena maravu dina ga na soko ni kaveta ni ga. Vakacegu ira na leqa. Dau vakacegu ira na leqa, me ra sereki na vesuki tu. Au kila ni noqu Jisu ena sotava na gagadre tu. Praise the Lord. Praise the Lord. God is good. God is good. Vosa sa, vosa vua na Turaga ena siga nikua. Vanua ko dabe tiko, ko dabe tiko, duri vata kei au ena yakavi nikua. Lave na liga matau, kidavaka tale mada vakadua na Kalou levu na Yalo Tabu, rua, tolu. Mai, vakadua tale, rogo levu, rua, tolu. Vuki sara vei koya tiko e yasamu, kaya vei koya sa tawa na ketemu. Kaya vei koya, emeni levu. Vakasausau, vakasausau vua na Turaga ena yakavi talei vinaka nikua. Cuva sara vata kei au na masu me tekivutaki tiko kina na nodatou soqoni ena yakavi vinaka nikua. Turaga levu na Yalo Tabu, thank you, Jesus, for today. Vinaka vakalevu Turaga Jisu ni vakarau mai tekivu tale qo na ikarua ni wasewase noqu Kalou Turaga Jisu, na Northern Avengers noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki mai na mataka lailai yacova mai qo na siga levu, keimami laveta ga na yacamuni noqu Kalou Turaga ena siga talei vinaka nikua. Vakarau keimami lako curuma tale qo dua tale na soqoni. Lord, be in our presence, be in our midst, noqu Kalou Turaga. Ena siga talei vinaka nikua, start and end our program today, noqu Kalou. Na bora tale ga vei kemuni na nodra bula na leaders, noqu Kalou, bula ni qase levu, na bula ni Aunty Rai, noqu Kalou, sa masu, noqu Kalou, ni kemuni na qai veiliutaki. Vinaka vakalevu sara na gacagaca ni soqoni, sa masu, noqu Kalou Turaga, ni kemuni na veiliutaki ena siga talei vinaka nikua. Keimami masu, sega na yaca tani, yaca talei Jisu neimami isoro vakabula dina dobo ga. Vakasausautaka sara na Turaga, vakasausau ena siga talei vinaka nikua. Kidavaki keda tale tiko na yakavi talei vinaka nikua ena yaca ni Gone Turaga Jisu Karisito. So I welcome you all, Northern Avengers, in the name of Jesus. Kaya mada ga vata kei au, two, three, Jesus, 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 rua, tolu. Before we, se bera ni tomani tale tiko na noda soqoni, au na kidavaka tiko na siga talei vinaka nikua, na kidavaka tiko na nodra bula veiliutaki, se qase levu na Madam Global Director, Deni Rosales tale tiko mai qo ena siga talei vinaka nikua, sa kidavaka tiko na nodratou bula kei na matavuvale, the first family, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Ena siga talei vinaka nikua, sega ni guilecava tale ga na nomuni bula ni sarasara tiko mai na Facebook. Ena siga talei vinaka nikua ni live tiko mai qo ina Northern Division na Angel Avengers. Ena siga talei vinaka nikua, keimami sa taroga na vinaka oqo on behalf of the Northern Avengers. We greet you and welcome you in the name of Jesus. Vakasausau Northern Avengers vei ira kece na live tiko mai e yasai Viti kei vuravura ena yakavi talei vinaka nikua. Vakasausau sara ena siga nikua, siro tiko na nodratou bula na matasere, dua tale tiko na talatala ni sere ni na kidavaka tiko na matai ni neitou item ena yakavi talei vinaka nikua. Sau, sau, vakavinavinaka vei Jisu. Sau. I'm gonna run, run with fire. Gonna run, run with fire, with fire that's burning in me. Run with fire. I'm gonna run, run with fire. Gonna run, run with fire, with fire that's burning in me. Oh, run with fire. I'm gonna run, run with fire. I'm gonna run, run with fire, with fire that's burning in me. Run with fire. Run, run, run. I'm gonna run, run with fire. I'm gonna run, run with fire, with fire that's burning in me. Oh, cici ena marau. Oh, cici, cici ena marau. Cici, cici ena marau, ena marau ki vua na Kalou. Cici ena marau. Au na cici, cici ena marau. Au na cici, cici ena marau, ena marau ki vua na Kalou. Au kaila ena marau. Au na kaila, kaila ena marau. Au na kaila, kaila ena marau, ena marau ki vua na Kalou. Kaila, kaila, kaila. Au na kaila, kaila ena marau. Au na kaila, kaila ena marau, ena marau ki vua na Kalou. Vakasausau tale vua na Kalou ena yakavi talei edaidai, taura sobu tale na nomu idabedabe. Ni da na kidavaka sara tiko na nodratou bula na David House Red me na matai tiko ni item vei kedatou ena yakavi talei edaidai. You will make a way. You have always made a way, God. Oh, God. Oh, God. Some days high and some days low, but I will not give up, no, I won't let go. I know God will make a way for me. Yeah. Aleluya. Vakasausau tale vua na Kalou ena yakavi tale edaidai. Duri mada ga vata kei au. Tukuna mada ga vei koya tiko e yasamu, toso yani, daru se vakadre tale mada. Emeni. Aleluya. Duri mada vata kei au, dua vei keda na sere vakavinavinaka ena yakavi nikua. Vano, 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 vano. Vano vei Jisu. Vano, vano. Vano vei Jisu. Au ria sewara, vano. Vano, vano, vano. Vano vei Jisu. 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 Au ria sewara, vano vei Jisu. Vano, vano. Vano vei Jisu. Vano vei Jisu. Vano vei Jisu. Vano vei Jisu. Vano, vano, vano. Vano vei Jisu. Au ria sewara, vano vei Jisu. Me da laveta, me da laveta na noda Kalou ni Kalou cecere. Me da meketa na noda. Na yacaqu o Vira, au yabaki 11, noqu koro o Loa. Na yacaqu o Natasha, au yabaki 12, noqu koro o Loa. Na yacaqu o Vanila Kotowanivalu, au yabaki 10, noqu koro o Loa. Na yacaqu o Esther, noqu koro o Sonuiyau, au yabaki 10. Na yacaqu o Sara Turagabo, au yabaki 10, noqu koro o Navuku. Na yacaqu o Marisa Wea, au yabaki 12, au vasu Yarua. Na yacaqu o Meren Fitfitala, au yabaki 11, au noqu koro Kadua. Na yacaqu o Lento, au yabaki 12, noqu koro Kadua. Noqu koro Matavela, yabaki 10. Na yacaqu o Tiani, au yabaki 8, au noqu koro Libya. Na yacaqu o Pasausau, au yabaki 11, noqu koro Sonuiyau. Na yacaqu o Benjamin Takadodo, o yau yabaki 12, au na gone ni Qamea. Na yacaqu o Jaita. 10. Na yacaqu o Jere, au yabaki 8, au noqu koro. Na yacaqu o Rademosi, au kai Bua na Sona, au yabaki 12. Na yacaqu o Isele, au yabaki 9, au noqu koro Tiko. yacaqu o Nasa. Au tiko mai Waibunia, au yabaki. Yacaqu o Sani. Au yabaki. Dabedabe, nodratou idavaki sara tu na nodratou bula Daniel, na atoloti ni atu vei keda ena yakavi nikua. Sau. How are you doing, kids? I want to know what you guys want to do when you get older. What do you want to do when you get older? Well-trained advocate. What do you want to do? I want to be an aircraft engineer. What do you want to do? I want to be an actuarial scientist. Amazing. What about you? Bachelor of Arts. Wow. How about you? Accountant. Sir. A lawyer. Ah, you guys are amazing. So I want to teach you a new song. Do you guys want to learn a song? Yes. I know Jesus loves me so. For the Bible tells me so. For he knows the plans that he has for me. Plans for me to prosper, not to fail. Sing it if you believe it. I believe in Jesus, I can be. Tell me if you believe it. I believe in His word, I can be. If you believe it, won't you tell somebody? Tell somebody. Tell somebody. Tell somebody. If you believe it, tell somebody. With Jesus I can be. Come on, I need you to say it with your words. I know Jesus loves me so. For my Bible tells me so. Come on, say it. For the Bible tells me so. For he knows the plans that he's got for you. For he knows the plans that he has for me. Plans for you to prosper and not to fail. Plans for me to prosper and not to fail. Come on, raise your voice and sing it again. Let's go. I believe in Jesus, I can be. Sing it if you believe it. I believe with your heart, with your heart. Tell somebody, tell somebody. Tell somebody. Won't you tell somebody? Tell somebody. Won't you tell somebody? Tell somebody. With Jesus I can be. I believe in Jesus, I can be. Yes, I believe it. I believe in His word, I can be. If you believe it, won't you tell somebody? Tell somebody. Won't you tell somebody? Tell somebody. If you believe it, tell somebody. With Jesus I can be. Oh, won't you tell somebody? Tell somebody. If I believe it, tell somebody. I can do anything. Tell somebody. With Jesus I can be. Oh, won't you tell somebody? Tell somebody. If you believe it, yeah. Tell somebody. You can be anyone. Tell somebody. Yeah, yeah, yeah. With Jesus I can be. Oh, won't you tell somebody? Tell somebody. Tell somebody. Tell somebody. That you believe it. Tell somebody. With Jesus I can be. Vosa, vosa mai na Turaga ena yakavi tale vinaka nikua, James 4:10, humble yourself before the Lord and he will give you the desires of your heart. Vosataka na Turaga ena yakavi tale vinaka nikua, Angel Avengers. Vosataka mada ga na nodrau bula na veiliutaki, rau sa dabe tiko na siga tale vinaka nikua. Vosasau ena siga vinaka nikua ni kidavaki sara tiko na otioti ni item mai vei iratou na Team Samuel, Group 4, ena yakavi tale vinaka nikua. Vosasau, vosasau vua na Turaga, vosasau, kaila mada Avengers. DJ. Haleluya, Jisu. Mai, duri mai ra gone, duri mai ra gone. Marata vata sere, na kavi suna niko. Mai, sau, sau tiko. Mai, hop, mai, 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 hop, hop, mai, mai. Sau, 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 marau, mai, marau mai ra gone. Hop, mai, mai, mai. Hop, mai. Mai, mai ra gone, sau, sau, sau tiko, mai ra gone turaga, haleluya. Jisu. Haleluya. Vakasausauvataka sara na Turaga, vanua iko ga duri kina, duri mada ga vata kei au na Noqu Kalou, e sega ni veisau. Noqu Kalou, noqu Kalou, Turaga ena siga bukawaqa ena bogi, era kana mai na mana mai lagi. Noqu Kalou, e sega ni veisau. Noqu Kalou, noqu Kalou. Mai, vakavinavinaka, vakavinavinaka na Turaga, haleluya. Jisu. Era kana mai na mana mai lagi. Noqu Kalou, e sega ni veisau. Noqu Kalou. Haleluya. Noqu Kalou. Laveta, laveta na Kalou, haleluya, mai. Vakavinavinakataka na Turaga. Ena duri kina, haleluya, Jisu. Haleluya. Laveta, laveta na Kalou, haleluya. Vakavinavinakataka na Turaga. Na siga nikua, Jisu. Haleluya, haleluya, Jisu. Haleluya. Vakasausau mada, vakasausau mada. Lulu mada vei koya tiko e yasamu, kaya vei koya, iko bau marau tu se sega? Ni sura tu na matasere, ni laga tu na sere. Vavinakataka mada na Turaga, qai vaqo mataka. Sa voleka tale na noda soqo. Ni ko duri kina, vavinakataka na Turaga, marautaka na Turaga, cici wavoki, marautaka tu na Turaga. Ena siga nikua, haleluya, Jisu. Haleluya. Jisu. E sega ni veisau, noqu Kalou, noqu Kalou. Jisu. Ena siga buka waqa ena bogi. Jisu. Era kana mai, na mana mai lagi, noqu Kalou. E sega ni veisau, noqu Kalou, noqu Kalou. Jisu. Haleluya. Noqu kawaqa, io, noqu kawaqa, io. Jisu. Na buka waqa ni Kalou. Buka waqa, haleluya. Jisu. Na buka waqa, io. Na buka waqa, io. Jisu. Na buka waqa ni Kalou. Mai, laveta, laveta cake na Kalou, haleluya. Io, meda laveta, io. Meda laveta, io. Meda cici na sere ni Kalou, meda cici. O, mai. Cici tiko ga. Jisu. Na sere ni Kalou. Cici tiko ga. Mai, cici, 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 cici tiko. Cici tiko ga na sere ni Kalou. Jisu. Cici ena sere. Mai, sau na Turaga, sau, sau, sau. Sau tiko ga na sere ni Kalou. Sau tiko ga na sere ni Kalou. Sau tiko ga na sere ni Kalou. Sau ena sere. Mai, musu, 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 hop. Musu tiko ga ena sere ni Kalou. Mai, musu, musu, musu. Musu tiko ga ena sere ni Kalou. Musu tiko ga ena sere ni Kalou. Musu ena sere. Cici vua na Turaga, cici vua na Turaga. Cici tiko ga ena sere ni Kalou. Cici tiko ga ena sere ni Kalou. Jisu. Cici tiko ga ena sere ni Kalou. Cici tale mada vua na Turaga, haleluya, Jisu. Cici tiko ga ena sere ni Kalou. Cici tiko ga ena sere ni Kalou. Cici tiko ga ena sere ni Kalou. Cici ena sere ni Kalou. Sau tale. Sau tiko ga ena sere ni Kalou. Sau tiko ga ena sere ni Kalou. Sau tiko ga ena sere ni Kalou. Sau ena sere ni Kalou. Sau tale, sau, sau. Mai, sau rawa, sau, o. Cake, sau cake, sau cake. Sau tiko ga ena sere ni Kalou. Sau tiko ga ena sere ni Kalou. Lade vua na Turaga, lade, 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 o. Lade tiko ga ena sere ni Kalou. Lade tiko ga ena sere ni Kalou. Lade tiko ga ena sere ni Kalou. Lade ena sere ni Kalou. Lade tiko ga ena sere ni Kalou. Lade tiko ga ena sere ni Kalou. Lade tiko ga ena sere ni Kalou. Lade ena sere ni Kalou. Kaila tiko ga ena sere ni Kalou. Kaila tiko ga ena sere ni Kalou. Kaila tiko ga ena sere ni Kalou. Kaila ena sere ni Kalou. Vakaduatani, vakaduatani. Kaila tiko ga ena sere ni Kalou. Kaila tiko ga ena sere ni Kalou. Kaila tiko ga ena sere ni Kalou. Kaila ena sere ni Kalou. Kaila, kaila. Cici tiko ga ena sere ni Kalou. Cici tiko ga ena sere ni Kalou. Cici tiko ga ena sere ni Kalou. Cici ena sere ni Kalou. Cici tiko ga ena sere ni Kalou. Cici tiko ga ena sere ni Kalou. Kena iotioti. Cici tiko ga ena sere ni Kalou. Cici ena sere ni Kalou. Haleluya. Vakasausau vua na Turaga, vanua ga ko duri tu kina. All the angel avengers, close your eyes. Lift up both of your hands to the Lord. Just stand there. Just expect God to do something. Ka bobo ga na matamu, laveta ruarua na ligamu. Na yacana na vakacacabo. E wale ni cina ga ni nomu waqa ena gauna ni draki drau. Ke ko via masu. Ena maravu dina ga na soko ni kavetani. Bobo na mata. Ligamu ruarua vua na Kalou. Dau vakacegu ira na leqa, me ra sereki na vesuki. Ke ko rawa ni laga na sere, laga. Jisu, ena sotava na gagadre tu. Me vale ni cina ga ni nomu waqa ena gauna ni draki cau. Ena maravu dina ga na soko ni kaveta ni ga. Vakacegu ira na leqa. Dau vakacegu ira na leqa, me ra sereki na vesuki tu. Au kila ni noqu Jisu ena sotava na gagadre tu. Vale ni cina. Me vale ni cina ga ni nomu waqa ena gauna ni draki. Bobo na matamu, laveta na ligamu. Ena maravu dina ga na soko ni kaveta. Ke ko rawa ni sere, sere. Vakacegu ira na leqa. Dau vakacegu ira na leqa, me ra sereki na vesuki tu. Au kila ni noqu Vakadua tale. Ena sotava na gagadre tu. Vale ni cina. Me vale ni cina ga ni nomu waqa ena gauna ni draki cau. Ena maravu dina ga na soko ni kaveta ni ga. Vakacegu ira na leqa. Dau vakacegu ira na leqa, me ra sereki na vesuki tu. Au kila ni noqu Jisu. E takoso na Kalou, takoso. Nodaru bula. Ni takoso. Ni takoso. Vakayaco ka eke. Ni takoso. Ni takoso ena draki sa tu oqo. Ni mai sereka. Ni mai sereka na ivesu kece ga. Me ra vakabulai. Me ra vakabulai. Ka me ra savai mai na icolacola ra vesuki kina. Ni takoso. Vakadua tale. Veivakabulai. Laga mai cake ke ko kila. Ni takoso. Vakayaco ka eke. Ni takoso. Ena draki sa tu oqo. Ni mai sereka na ivesu kece ga. Me ra vakabulai, ka me ra savai mai na icolacola ra vesuki kina. Vale ni cina. Ni takoso. O Jisu. Veivakabulai. Me vale ni cina ga ni nomu waqa ena gauna. Vakarau rogo na vosa ni Kalou. Ena maravu dina ga na soko ni kaveta ni ga. Vakacegu ira na leqa. Dau vakacegu ira na leqa, me ra sereki na vesuki tu. Au kila ni noqu Jisu. Ena kena iotioti. Me vale ni cina ga ni nomu waqa ena gauna ni draki ca. Draki ca. Ena maravu dina ga na soko ni kaveta ni ga. Dau vakacegu ira na leqa, me ra sereki na vesuki tu. Au kila ni noqu Jisu ena sotava na gagadre tu. Mo noqu duri kina, cavuta dua nomu masu vua na Kalou. Ni ko gone, cavuta mai cake. Cavuta vua na Kalou dua na masu. Turaga, o yau oqo. Turaga, au gadreva oqo. Noqu matavuvale. Kaya vua na Kalou. Dua ga na miniti. Vanua ko duri kina, dua ga na miniti. Mai. Haleluya. Angel Avengers. Kerea vua na Kalou. Noqu ta, noqu na, noqu matavuvale, o ratou na taciqu, na keitou, na meitou, neitou isulu. Kaya vua na Kalou ena yakavi ni siga daidai. Kua ni madua. Haleluya. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka ena yakavi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na imatai ni siga, nodra bula na luvei keimami. Era se gone beka ena neimami raici ira vakayago, ia keimami kila era matua tiko ena vuravura vakayalo. Baleta kemuni sa kilai ira ni bera mada ga ni ra kunekunetaki ena kete i tina. Keimami vakavinavinaka ni vaqo na kena irairai mai na mataka kei na veiporokaramu sa cici tiko mai. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vakarau tiko vei keimami na break. Vakarau tiko vei keimami na cegu ena imatai ni siga. Keimami sa vakararavi ga vei kemuni. Ni vosa na neimami Kalou ena gaunisala duidui, special, ki vei ira. Dina beka ni ra se yabaki lalai se gone, ia kemuni na Kalou ko ni a buli ira, kilai ira, digitaki ira ni bera ni keimami duri ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu nomuni vosa ena veiganiti, ena veirauti ena siga levu ni siga nidai. Oqo na neimami masu, keimami masu, sega sara ena yaca tani, yacamuni ga Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Vakasausau vua na Kalou. Kidavaka tale vakadua na Yalo Tabu. Rua, tolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. You can take your seat. Ni ko dabe vakarorogo, sega ni balavu na vunau. Tovolea me kakua ni nomu idabedabe me kakua ni rogo e dua na ka, e? Gauna ko dabe kina. Vuki vei koya toka e yasamu, kaya vei koya, noqu idabedabe e sega ni rogo. Nomu idabedabe e rogo levu. Praise the Lord. Niu kaya emeni, kaya mai cava? Emeni. Our sermon, na ivunau nikua, e tauri tiko mai e dua na italanoa o Noa. Na cava e kilai tani kina o Noa? Dua e kila na cava e kilai tani kina o Noa? E taya e dua na waqa. A cava e taya kina e dua na waqa? Baleta na waluvu. O cei e kaya vakarau e yaco na waluvu? Ia. Kalou Jisu, se Jisu Kalou, e? Emeni. Io. O Noa sa yabaki 500. Dua e yabaki 500 tiko i ke? Sa yabaki 500 qai vosa vei koya na Kalou me taya e dua na waqa. Raica? Kena ibalebale na Kalou e sega ni yalana o gone lailai. Na gauna sa caka tu kina vakavinavinaka, qai vosa vei au na Kalou me kemuni worship. Me vakavulici vei keda na worship. Ia, gauna caka kina worship, dua na ka na rogo vinaka ni sere nomuni. Au duri tu, au qai vakarogoca tu nomuni sere. Kena ibalebale, ena loma ni bai ni Kalou e sega ni dua e qase, e sega ni dua na gone. E sega ni dua e tutu, e sega ni dua e bubu, e sega ni dua e makubu ni Kalou, keda luve ni Kalou kece. Praise the Lord. Sa yabaki vica o Noa? Vica na drau? Sa yabaki 500 ko Noa, sa qai vosa vei koya na Kalou. Baleta o vuravura sa sinai sara ga na ivalavala ca. Ko na ivalavala ca sara ga caka tu qo, e a tekivu tale ga na gauna ya. Ya na vuna e kaya kina ko Jisu, dou nanuma na siga nei Noa. Ni bera ni na lesu mai na Kalou, ena vaka tale na siga nei Noa. Na mateni sa vakaveitalia. Na kavoro ni matavuvale sa vakaveitalia. Na lasa vakavuravura sa vakaveitalia. Sa dua na ka na nona kaya na Kalou, sa veivutuni sara ga niu bulia na tamata. Ko cei e mateni, na tamata se manumanu? Io. Ko cei e butako, tamata se manumanu? Ko cei e soli vei koya na yalo, na tamata se manumanu? Io. A qai veivutuni sara ga o Noa. E cava e veivutuni na Kalou? E cava e yaco vua na Kalou? Na cava na veivutuni? Dua e kila na cava na veivutuni? Dua mai Timothy. Kere veivosoti, ia. Veivutuni ni ko sa kila e dua na ka ko cakava e cala. Iko vaka iko sa, iko rarawataki iko. Iko sa cata sara ga, iko cati iko. Baleta e dua na ka e dodonu mo cakava, qai sega ni cakava. Qai dua na ka e sega ni dodonu mo cakava, o qai cakava tiko. Ya na veivutuni. Kena vosa vakaperitania, repentance. E? Veivutuni sara ga na Kalou. O, au nanuma sara ga o ira oqo me ra buli me, baleta koya a kaya mai na ivakatekivu, tou ia tou bulia na cava? Na tamata me cava? Tovo vata kei kedatou ka me ucui kedatou ka me lewa na ka kece ga sa buli. Iko kila, iko lewa na waitui? Iko kila. Iko lewa na uciwai? Sega, iko lewa. Kaya vei koya toka yasamu, au lewa. Io. Ya na ka e kaya na Kalou. Ke kaya na Kalou, tou ia, tou bulia na, me itovo vata kei kedatou, cava tale? Uci kedatou, sa set tu ga. Qai lewa na ka kece ga sa buli. Manumanu vuka. Ika mai waitui. Manumanu sa qasi. Manumanu sa lako voli. Kei na ka kece ga sa buli. Vakacava na vatu, e buli se sega ni buli? Kaya mai, e buli se sega ni buli? Vakacava na vunimaqo? Vakacava na quawa? Ke maliwa iko lewa. Iko lako mai, sega ni vua tiko na nomudou maqo, maqo. Au sa kaya vei iko mo vua nikua. Baleta Vola Tabu e kaya vei au niu lewai iko. E? Io. E keda sega tu ni kila. O ta kei na sega mada ga ni kila. Ya na vuna e dravudravua tu kina. Sega ni dodonu me dua na tamata e dravudravua ni qaravi lotu tiko. Ni ko qaravi Kalou, e sega ni dodonu me yaco vei keda na dravudravua. Ke ko kaya vei ta kei na, a cava sega kina vakayakavi, o sa sega na vakayakavi. Iko dodonu mo kaciva na vakayakavi. E? Ke sa sega ni kaci ko ta kei na, iko kaciva. Iko cava? Kaciva. Au via kana ika. Au via kana lewe ni manumanu. Au via kana tapioke. Au via kana dalo. A raica? E a baleta e kaya na iVola Tabu ni o kedaru buli me daru veiuci, cava tale? Tautauvata, cava tale? Ka mo lewa na ka kece ga. Ia, ni sa lai vatu ya o vuravura, sa veivutuni sara ga na Kalou. E? Veivutuni na Kalou, sa qai raica o koya e dua na turaga, o koya e dua na turaga e yalododonu. Na yacana o Noa. Ia o Noa e tolu tiko na luvena. E? O Sem, o Ham, vata kei Seth. Tolu tiko na luvena. Sa qai kaya na Kalou vei Noa, Noa, iko na taya na waqa. Qo na vanua e tiko kina na lesoni. Na nodratou bula na luve i Noa. Baleta o iko dua na luve i Noa dabe tiko nikua. Ke ko na luve i Atama, iko na talaidredre. Iko na luve i Noa, iko na talairawarawa. Sa oti beka e 14 na tabatamata sa qai mai basika o Noa. Ke bale, dua na gauna balavu. Dua na gauna balavu, buli ko Atama, sa qai tubu tu mai na kai vuravura. Toso tiko, toso tiko. Era bula tu 500, 600, 700, 800, 900, Mecuisela, e 989 na yabaki na nona bula. Nikua na tamata qai 70 ga sa malumalumu. Qai 60 sa sega ni lako rawa na iteitei. Da vakavinavinaka dua na qase e lako mai Wainika nikua. E? E yabaki vica? 83. E, vinaka ragone. Ni vakarorogo tiko, e? Ia o Noa sa yabaki vica? 500. Kila ena rawarawa na tawaqa nei Noa. Kaya na iVola Tabu sa tawaqa ko Noa, taya tiko na waqa, taya tiko na waqa, taya tiko na waqa. Sa qai vunau tiko, tawaqa tiko, vunau tiko, tawaqa tiko. Noa, a waqa cava ko taya? O na Kalou e vakarau luvuca na vuravura. Sega ni dua e via mai veivuke. Noa, kemudou ko sa lai taya sara tu na waqa i ulunivanua. Tamani waqa vakaitamera. Io, o cei na kauta i waitui? Tukuna o Noa, e tukuni ga vei au meu taya na waqa. E sega ni tukuni vei au na kena kau i waitui. Tukuni ga vei au meu taya na waqa. Ia, ia qo na lesoni au via na dabe kina nikua. Rogoca. Ena rawarawa ki na nomu ta kei na nomu na me cakava na kaci ni Kalou kevaka keda dau talairawarawa na gone. Kaya na iVola Tabu e tolu na luve i Noa. O ratou oqo, o ratou qai vukei Noa. E tawaqa tiko o Noa e 120. Kaya vata kei au, 120. Kevaka e 500 na yabaki qai tawaqa ko Noa, sa na yabaki vica ko Noa na gauna sa ta oti kina na waqa? 600 vica? 620. O cei na gone ya? Cauravou? Okay. That's good point. Sa 500, 500 na yabaki sa, happy birthday to you, happy birthday dear Noah. Oti sara ga ya, sa qai vosa vei koya na Kalou, qai tawaqa me 120 na yabaki. Ke bale, 500 plus 120 equals 620. Tawaqa tiko o Noa, sega ni dua e vukei koya. Vunau tiko o Noa, sega ni dua. Sega tale ni dua e vodo na waqa. O Noa ga kei ratou na luvena. Ya na vuna au kaya kina, na nodratou talairawarawa na luve i Noa. O ratou sega ni complain. Ta. A, dredre sara ga na ka caka tiko qo, keitou sa lako. Iko dabe tiko nikua, iko gone lailai, so na gauna iko dau vakamosiulu tiko vei ta. Vamosi ulu tiko vei na. Iko se gone lailai sara. Iko o ratou luvei Noa. Kevaka sa 500 na yabaki nei Noa, ke bale o ratou sa 70 se 100. Ko beka ulumatua sa na via 200 se 300. E ratou sa vakarorogo ga. Kaya vei koya toka yasamu, iko se gone lailai. Ia. Ke bale dodonu mo talairawarawa tiko. E rawarawa ni qarava na itavi o Noa, baleta nodratou talairawarawa na gone. Ke bale rawarawa na o ta vata kei na me rau yacova se rau bless-taki mai vua na Kalou, baleta o ira na gone talairawarawa. E dua na turaga na yacana o Ilai, o koya e parofita. E rua na luvena. O rau na luvena o rau gone talatala ni dredre. Sa qai vosa na Kalou vei Ilai, Ilai, au a nanuma ga o iko me noqu parofita ka tawamudu. Baleti rau na luvemu nikua sara. Baleta au vakarokorokotaki ira ga era vakarokorokotaki au. Ia ko ira sa beci au, au na beci ira tale ga. Raica? Talairawarawa o ratou na luve i Noa. Ta rawa na waqa, o ratou bula na waluvu. A cava qai yaco vei Ilai? O Ilai, o koya e parofita, e kau laivi vei koya na itutu vakaparofita. Baleta cava? Baleta o rau na luvena, rau talaidredre. Rau dau butakoca, o ira dau kau magiti mai, ko ira mai vakacacabo. Rau lako mai o rau na gone qo, rau mai butakoca na. Raica? O rau luve ni talatala. De dua ko luve ni talatala tiko qo. Laviliga mada ke ko luve ni talatala. Raica? E so luve ni talatala tiko qo. Laviliga ke ko luve ni talatala qase. Raica? Levu tale ga vei keda luve ni talatala qase. Vakarorogo sara na italanoa oqo. Na talairawarawa vei iratou na luve i Noa, o ratou le tolu. Sega ni dua vei iratou lako. E tawaqa tiko o Noa me 120 na yabaki, sega ni dua e vukei koya. Ya na vuna e sega tale e dua e vodo kina ni sa ta oti na waqa. Ia o ratou na tolu na gone oqo e sega ni dua e lako. Ke sa tawaqa tiko nomu ta ena loma ni bai ni lotu, iko mo tiko. Ni ko na tubu cake tiko. Na lako yani koronivuli, levu nomu friends. Qai nanuma tiko ga, o ta e tawaqa tiko. Vagalu, e? See the power in the word of God. Ko e sega ni wilika nomu qase, nomu gone. Ni sa curu ena vosa ni Kalou, nanuma sara tiko. Na ikaono ni siga ni vula ko Me, 2004, au rogoca ena nodratou valenilotu na CMF mai Labasa na ivunau oqo. Emeni. Emeni. Tawaqa tiko. Emeni. O, vinaka, o ratou na Timoci, o ratou on tiko. On tiko team. Kaya vei koya toka yasamu, on tiko o ratou na gym. Ia o ratou na Dave. O ratou na Sam. Kei ratou na Dan. Tavi koya toka yasamu, kua ni ko moce tiko, kua ni ko moce. Oti ga qo da lai break, e? Keda one meal tu ga. Ni kemuni sa one meal, one meal tale tu ga. O qase levu e one meal. O ira talatala qase dabe tu mai muri, one meal. Vavo ga ke so e sneak tiko i tauni qai lai. Hallelujah. Vuke ni ra, kai ra, one meal. Ke bale na oti qo, keda na qai break. E? Ia kemuni totoka sara, kemuni lai sara yaloyalo, oti ya kemuni qai bonfire. Iko kila cava bonfire? Bonfire dau waqa tu na buka, keda qai dau dabe wavoki, keda qai dau talanoa tu. Praise the Lord. Praise the Lord. Emeni levu. Vinaka vakalevu Timoci. O ratou sa on tale ga mai o ratou na David. Io, on tu mai vakalailai o ratou na Samuel. Io, io, hallelujah. O ratou na green, baleta ga ni green i tuba. Sa green tale tu ga i loma, e? Praise the Lord. Sa qai emeni levu, o ratou sa on tale ga o ratou. Vakasausau mada vei ratou na Daniel. Na cava na imatai ni ka e kune vei iratou na luve i Noa? Kaya mai cake cava? Vinaka vakalevu. That's very good. Ia na talairawarawa e dau yaco ga ke ko dau vakarorogo. Ka kena ikarua, vakarorogo. Kele vakamai, two, three. Cava na kena imatai? Cava na kena ikarua? Ni gauna ko vuli tiko kina, na levu ga ni nomu vakarorogo, na donudonu ni nomu talairawarawa. Dua na ka e tukuna, keitou a voki tiko mai na, lai caka na veivakalotutaki na koro Nalase, ena tikina o Dreketi, ena yasana o Rewa. Keitou qai lako tale ga na primary school, era kemela era yaco tiko na kalasi walu. Ke bale, kemuni age vata sara tu ga. Qo e dua na ka e kaya o na principal, dua na turaga. Sa lako vakatikitiki, sa tukuna, i qase levu, kerekere. Ni na oti nomu vakaitavi, me masulaki mada na koronivuli. Tukuna e cava? Au kila e dua na yalo e curumi ira tiko na gone. E sega wale ga ni tu koronivuli, keimami sa veitalanoa vaka head teacher. Da rogo tale ga na itubutubu na italanoa qo. Oi, e cava? Keimami sa oca sara ga veivakavulici, vaka e sega ni breakthrough rawa tiko. E dua na yalo vaka e tiko, e block-taka tiko na nodra tobotobo na gone. Na gauna e oti kina na vakaitavi, dua na neimami sere, qai masulaki na koronivuli qo. O ira na itubutubu ni ra rogoca ni masulaki, era sa lako sara ga mai, era mai duri wavoki ena koronivuli keitou tiko kina, primary school. Kena ibalebale, mo qarauna na daligamu me tadola tiko, mo dau vakarorogo. Ke sega, ena vuka mai na yalo velavela, qai mai block-taki iko i ke, block-taki iko i ke. Kaya vata kei au, in the name of Jesus, I bind the spirit of deaf and dumb. Get out now. In Jesus. Dua na ka au raica tiko ni dua ga na yatuvosa. Au, dua na Kalou na wasea vei ira na nodratou bula na luve i Noa. Sega ni dua e lako, e sega ni dua na veiba, e sega ni dua na italanoa e vola o Mosese. Na ivola oqo e vola o Mosese. Mosese e vola e lima na ivola, iVola Tabu. E kila vakacava o Mosese? Mosese sega ni qai, oti vola e vica vata na century a qai bula o Mosese. Ia o koya e vola mai na vuka tekivu. Kaya vei keda na iVola Tabu sa vakavuna na Kalou na iVola Tabu kece ga, sa yaga oqo me vakavuli. Kena ibalebale na Yalo ni Kalou ka yavavala e dela ni wai. Ko na Yalo ni Kalou ya qai kaya tiko vei Mosese, vola oqo, vola oqo. Kena ibalebale e rawa ni cala na volavola ni tamata, ia na sega ni rawa ni cala na volavola ni Kalou. Ko cei e vola na iVakatekivu? Kaya mai cake, o cei? Praise the Lord. Qai vola tiko kina o Mosese, e tolu na luve i Noa. Kena ibalebale o ratou sa qase, o ratou vakaoti taucoko. O ratou sega ni via lako. Okay. I Dedi, Ta, Ratu, sa taya sara ga i na waqa o iko vata kei na nomu matavuvale. Au sa vakawati, au sa lako, sega vakadua. E iko se gone lailai. Kena ibalebale nomu vakarorogo me tiko tale i cake. Emeni. Nomu talairawarawa me. Emeni. Io. Veitalia ni ko bera me lako ga mai, e? Praise the Lord. Matai ni ka e yaco vei iratou na luve i Noa ka rawa ni ta kina na waqa. Mai? Kena ikarua me kaya vata kei au, vakarorogo. Kena ikatolu. Dua na ka na nodratou vosota. E sega ni rawarawa na ta ni waqa. Na waqa oqo e voleka ni tolu na kena itaba. E voleka ni tautauvata kei na rara ni qito rakavi. Iko kila na 100 meters? Ia. Me vaka sara ga na kena ibalavu. Me ratou taya tiko ga e lewe va. O cei soti? Noa kei cei? Sem, Ham, Seth. Tolu na luvena. E va ga. Sa rauta me 120 na yabaki na nodratou taya tiko na waqa. Me vaka sara ga na ka e kaya na Kalou. Na kena balavu, na kena raba, kei na kena cecere, kei na veirumu taucoko. Sega ni dua na ka e miss. Ke ko vinakata mo bula ena waluvu e dau cakava mai vuravura, na waluvu sa tu nikua. Na primary school mada ga sa yaco tu kina na drugs. Ke ko tiko nikua, dau raica so na drugs e yaco i koronivuli, lako mai kaya vei ta vata kina. Ke so na gone kaya vei iko, qo na drugs qo, na tavako qo, na suki qo, iko lako mai kaya vei ta vata kina. Baleta au lai vakaitavi e dua na primary school mai Naitasiri. Qo se rauta tiko na 10 na yabaki sa oti. Sa tukuna mai o principal, i qase levu, e so na kalasi walu qo, kalasi vitu, kalasi walu, ura sa kani tiko. Ia, 10 na yabaki sa oti. De dua ko dabe tiko nikua. So na gauna ko rogoca e valenivuli era veitalanoa o ira na gone. Emeni. Kaya vata kei au, vosota vakadede. Kaya vei koya toka e yasamu, vosota. Kaya tale vei dua, vosota. Kena ibalebale e tolu na ka e rawa ni ko veivuke vei ta vata kina mai vale. Sega beka ni ko masere lelevu, mo werewere, cakava qo, cakava qo. Iko talairawarawa ga, vakarorogo, vosota vakadede. Jone, lako mada i valenikuro, kauta mada mai qo. Lako. Jone, lako mada i valenikuro, kauta mai qo. Lako. Qai lako sa vakamalua vakalailai. Lesu mai, sa viritaka yani. Jone, lako mada i valenikuro. O qai duri tu vaqo. O saba. Se dau vaya? E so era kaya mai, sega, ia era deguvacu. Sega. E so era kaya mai, io. Emeni. Vinaka Timoci. Emeni. Ia. Praise the Lord. Raica na Kalou, raica katakata, raica na Kalou qai vakatauca na uca me bau batabata vakalailai. Emeni. Ke bale na Kalou e kila noda tiko i ke. Kaya vei koya toka yasamu, na Kalou e kila noda tiko i ke. Kaya na iVolatabu sa ta oti na waqa. Sega, au vunau tiko. Sa ta oti na waqa. Sa qai curu kece ko ira i loma. E? Kaya na iVolatabu na Kalou qai sogota na katuba. E sega ni sogota na katuba o Noa. E normal vei keda, ni da curu mai e dua na vale, o koya ga e otioti ni curu mai e cava? Sogota na katuba. Koya oqo e sega ni rawa ni dua e sogota na katuba ni waqa. Kaya na iVolatabu sa qai sogota na katuba ni waqa na Kalou. Ke bale ke sa sogota na Kalou na katuba ni waqa, sega ni dua na tamata e rawa ni dolava. Na katuba au sa sogota, sega ni dua ena na dolava. Kei na katuba au sa dolava, sega ni dua ena sogota. Ya na bibi ni lako vata kei na Kalou. Kevaka sa tuva oti tu na nomu ituvatuva, Jeremiah 29:11, dua e kila? Dua e via, gone lailai sobu, au a biuta sobu na ligamu. Dua e kila, laveta na ligamu. Mai, au mai gone yalewa. Soli mada vei koya dua na mic. Tukuna mada vei keimami na Jeremiah 29:11. Tukuna na yacamu, nomu zone, qai tukuna mai. Kena vaviti, kena vavalagi. Na yacaqu o Lili, au ba 18, au lako mai na zone Taveuni Centre. Naka, vakasausau, vakasausau. Mai. Jeremiah 29:11, "For I know the plans I have for you, declares Lord, plans to prosper you, not to harm you, plans to give you hope and a future." Dua na ka e tukuna na gone yalewa oqo, e levu vei keda dau mistaka, e? "I alone knows the plan I have for you," cava? Declares the Lord. Ke sa declares the Lord, katuba au dolava, sega ni dua ena sogota. Kei na katuba au sa sogota, declares the Lord. E vola ga o Jeremaia, ia na Kalou e declare-taka. Ke bale, ni ko dabe tiko nikua, ke sa kaya na Kalou e dua na ka baleti iko, ena sega ni dua ena kauta laivi. Ia, qai kaya tale na gone yalewa oqo, "I alone knows the plan I have for you, declares the Lord." Plan to cava? Na cava na prosper? Na prosper, na kena ibalebale vuavuai. Vanua ga ko qara kina, vua, levu, rawarawa. Ko qara e yasana oqo, o tiko ina koro, lako i tauni, o vuli, ka kece ga ko cakava, prosper. E levu, e vakalevutaki, vakaibalebale. Kaya vei keda na iVolatabu, declares the Lord, the plan to prosper you, never to harm you. Raica? Ke bale ni ko dabe tiko nikua, kevaka ko sa na vakataki iratou na luve i Noa, cava? Mai. Rua. Cava tale? Mai. Vosota vakadede. Kena ibalebale, o iko rawa ni vorata na cava kece ga ena lako mai vuravura. O vuravura nikua sa sega ni kila na cava na iwali ni leqa. Ke ko se bera ni kila, kila tiko nikua. O vuravura sa veitalanoa tiko nikua, a cava na iwali ni leqa. Sa levu na gone sa va tiko qo, levu na gone va tiko qo. Sa sega ni dua na iwali ni leqa. Iko kila na iwali ni leqa? O cei? Kaya mai cake, au sega ni rogoca. Kaila vaka mai, o cei? Baleta e sega ni dua na leqa e kau mai vei Jisu e sega ni walia. Leqa taucoko e kau mai vei koya e walia. Ke bale ni ko vakarorogo tiko nikua, ni ko sa talairawarawa, cava tale? Vakarorogo, cava tale? Vosota vakadede, nanuma, na waqa ya ena waraki iko tiko. Kena ikava. Sa dua na ka ni o ratou sa vakawati, o ratou sega ni biubiu. Ke bale, sa dua na ka na nona, o ratou na cauravou kece qo, o Sem, ko Hem, vata kei Seth. Sa dua na ka na vakarokoroko. Kaya vata kei au, vakarokoroko. Kaya mai cake, vakarokoroko. Dua e kila na kena vosa vakaperitania? Respect. E rau tautauvata tiko na respect kei na honor. Honor and respect. O ratou sa ka levu, o ratou sa vakawati. Ia ratou se tu ga vata, ratou se talairawarawa ga, ratou se vakarorogo ga ki na nodratou ta, Noa. Me 120 na yabaki ratou vakarorogo tu. O kedaru, qo, vakarau tekivu qo na holiday. Baci vakarorogo na imatai ni siga. Vakarorogo na ikarua ni siga. Vakarorogo na ikatolu ni siga. Ikava ni siga. Sa play mapolo toka i kea. O Jone tiko vei, o koya e lako tu na vale ya. O ratou 120 na yabaki o ratou vakarorogo tu ga. Kaya vata kei au, vakarorogo vei Ta vata kei Na. Amen, e? Vinaka vakalevu Timoci, sa on tale ga mai ko ratou na Taniela. Haleluya. Emeni. E va na ka oqo au raica na noqu wilika tiko na, ni ratou sa tamata lelevu, ratou sa vakawati, ia e sega ni lako tani na cava? Talairawarawa, vakarorogo, vosota vakadede, vata kei na vakarokoroko vei nodratou itubutubu. Ka ga e tukuna, ratou sega ni lako. Qai vakasamataka nikua, ka o vuravura. When you are 18, make decision. When you are 21, we'll give you the key. Ia o ratou qo ratou sa vakawati, vakarorogo tu ga. De dua cauravou, goneyalewa dabe tiko nikua, sa tubu cake tiko, sa lakolako, sa lako na secondary school, sa lai vuli beka e dua na koronivuli, kedatou na cauravou, sa lako beka ni RKS, QVS, lako ni Marist. Se ko lako i Labasa College, sa lakolako iko sa vaqaseqasea. Kaya vata kei au, vaqaseqasea. Qai kaci yani ko ta, vaka ko daliga tuli tu. Kaci yani ko na, sa sega ni via vakarorogo. Emeni. That's very good, keeping us awake, eh? Emeni. Hallelujah. Au via challenge-taka na nodatou bula nikua. Kevaka da vinakata, e? Sega wale ga me vinaka na nodatou matavuvale, ena marau tale ga kina ko ta vata kei na. Kila, levu na gauna o ira na gone era sa vakatagica tu na tinadra na gauna oqo. O na e dau tagi vakalevu. O ta, na levu na gauna na cacarubirubi ga na iroba kei na imoku. Ia o ko na e levu na gauna na tagi. Mo oti na Angel Avengers nikua, o iko me dua na gone dau vakamarautaka na nomu itubutubu. Rawa se sega? Ia, ia. Vuki vei koya toka e yasamu. Kaya vei koya, nanuma tiko. Vuki tale vei dua, kaya vei koya, nanuma tiko. Va na ka mo cakava, rua, tolu, dua. Ia, dui kadakada. Dua. Rua. Tolu. Va. Cava? Vakarokoroko vei tamamu kei tinamu. Meu tinia tiko na yakavi ni siga nidai, Efeso 6 tikina e 1 kei na 2. Kemudou ragone. Laveliga koya e gone tiko qo. Laveliga ke ko gone tiko qo, laveta na ligamu. Vuki vei koya toka e yasamu, iko sa cauravou, iko sa goneyalewa. Ia. Ke ko gone, laveta na ligamu. Laveliga, laveliga. Ke ko gone, laveta na ligamu. Ke ko sa cauravou, goneyalewa, biuta sobu na ligamu. Ia. Vakasausau mada vua na Turaga. Qo na ka e kaya na iVolatabu. Kemudou ragone, dou talairawarawa vei ira na qase. Vakarokoroko vei tamamu kei tinamu. Rua, e? Kaya vata kei au, talairawarawa. Vei cei? Ka talairawarawa vei ira na qase. Rua, tolu. Ia, e wili kina o qasenivuli, wili kina o talatala, ko ira ga na qase cake vei iko. Na tiko na koro vakaviti, nomu momo, nomu nei, nomu ta levu. Kemudou ragone, talairawarawa vei ira na. Kena ikarua qai vaqo. Dou vakarokoroko vei ira na tamamu kei na tinamu. Raica? A duidui tiko ya. Au na kaya tale. Kemudou ragone, talairawarawa vei ira na nomudou qase. Wili kina o ta kei na, o bubu kei tutu, momo kei nei, kevaka da tiko vata. Vei ira mai qasenivuli, o principal, o head teacher, o ratou kece na qasenivuli, o ira na prefect, ke bale era qase tiko. Ni ko tiko dua na koro vakaviti, turaga ni koro, ko ira na qase ni vanua. Ni ko lako mai lotu, talatala, o ira na veiqaravi. Kemudou ragone, dou talairawarawa vei ira na. Kei na kena iotioti, vakarokoroko vei tamamu kei tinamu. Na talairawarawa, na ka e tukuni vei iko cakava, ka vata kei au. Ka e tukuni cakava. Ka e mai cake. Qo na vakarokoroko. Na vakarokoroko iko nanumi rau. Ni ko sa qase cake tiko, tiko nodrau birthday. A raica? E sega kina talairawarawa, e tiko nodrau birthday, tiko nodrau anniversary, anniversary na siga rau vakamau kina. E? Oti ya dau tiko na Mother's Day, tiko na Father's Day. Na ona iko nanumi rau. Iko qai vakauta vei rau eso na ka, se ko qiri. Iko vakau message. Bula vinaka ta, au kila nikua na nomuni siga ni sucu. Vinaka vakalevu na veisusu, vinaka vakalevu na tuberi au. Au sa vakanuinui vinaka tiko yani. Na ona e toso cake tale ki na dua na levolo. Na talairawarawa, iko cakava ga na ka rau vinakata. E rawa ni ko vuturi, iko talairawarawa, iko cakava tiko na ka rau vinakata. Ia ni sa ona, sa duatani tale na levolo. Qai nanuma tiko. Ni gauna ko na tubu kina, ko na lai cauravou, goneyalewa, qai nanuma tiko na lesoni ena yakavi ni siga nidai. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka ena yakavi ni siga nidai. Vinaka vakalevu na lesoni keimami mai curuma. Vinaka vakalevu Turaga nomuni vosa vei keimami. Vinaka vakalevu Turaga nomuni yalodina, nomuni yalovinaka. Sa nanumi na imatai ni siga era curuma tiko o ira na luvei keimami. Angel Avengers, na yabaki 12 ka lako sobu. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vaka tiko oqo na kena irairai. Sa cabori na nomuni vosa, sa lutu. Me lutu sara kina na kena qele dina. Dokai, rokovi kina na yacamuni. Io, na yacamuni Jisu na neimami Turaga. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Ena laga vei keda e dua na sere, keda na baci worship tale. Ke ko kila na cava na worship keda na cakava. Mai. Kevaka ko lako mai na icabocabo ni soro, laveta na ligamu. Laveta na ligamu imatau, rawa ni ko laveta ruarua. Ke ko kila na italetale ni sere, laga mai. Taura tu na bula ni noda dau vosota. Rai beka li, o rai beka li, vei cei mo na bula. Veidrigiti tu, veidrigiti tu na icola. Vakarau vei keda na masu. Vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Jisu. Keda ukuma. Keda ukuma. Vakarautaka na yalomu. Sega ni dua na ka e dredre. Keda ubibi. Keda ubibi. Na icolacola. Vakataqara mada ga vei Jisu. Keda ukuma. Mai, vakarau na masu. Keda ubibi, kena iotioti. Keda ubibi. Keda ubibi. Na icolacola. Vakataqara mada ga vei Jisu. Keda ukuma. Keda ukuma. Cagileva ni bula. Kaci mada ga vua. Kaci mada ga. Kaci mada ga vua. Kaci mada ga vua. Kaci. Kaci mada ga vua. Kaci mada ga vua. mada ga vua Apatamalu. Vakarau masu vata kei au, cavuta vata na masu qo, e? Ke ko sa bera ni soli bula vakadua vei Jisu, nikua ko rawa ni soli bula kina vei Jisu. Cavuta vata na masu qo, kevaka ko vinakata Jisu me nomu Turaga, me nomu iVakabula. Rawa ni keda lotu tiko, rawa ni keda sa la vakaitavi tiko. Ia ke bera, keda se bera vakadua ni cavuta na masu qo, na soli bula. Cavuta vata kei au, kevaka ko vinakata. Turaga Jisu, au sa lako mai vei kemuni niu kila noqu bula, noqu ta, noqu na, o ratou na taciqu, neitou bula tiko ga vei kemuni. Ni qai tauri au matua. Ni qai tauri au vakaukauwa. Ni qai tauri au dei. Nikua au sa solia taucoko, taucoko na noqu bula vei kemuni. Oqo na noqu masu. Au masu ga ena yacamuni Jisu. Yacamuni Jisu. Na yacamuni ga Jisu. Noqu Turaga, na noqu iVakabula. Emeni. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na yakavi ni siga edaidai. Mai vakarau cegu tiko na neimami porokaramu, ira na gone mai na 12 me yaco sara tu ga yani ki na 6. Keimami sa masu na neimami Kalou. So na gauna keimami guilecava tu na bula e sa tu ga vei kemuni. Dau vakaweleweletaki tu na nodra bula ko ira na gone lalai vaqo. Keimami sa tarova na katuba kece ga ni vu ni ca. Keimami sa sogota na katuba kece ga ni veivakatovolei e dau veivakatotogani ni ra se gone lalai. Neimami rai ni ra yalowai, neimami rai ra se bera ni kidava rawa na matanitu ni Kalou. Ia nikua keimami vakadeitaka, kemuni ko ni lewa na ka kece ga. Ni taukena na ka kece ga. Ni bulia na ka kece ga. Kemuni sa lewa tale ga, tokona na ka kece ga ena nomuni vosa mana. Au sa masulaka na nodra bula ena yakavi ni siga nidai. Mai Buradelana me yaco sara i Qitaitanivana. Matavuvale era lako mai kina. Au cabora ki vei kemuni. Vinaka vakalevu na veituberi vakatama vakatina. Ni na sega ni guilecavi na nodra bula na lalai oqo. Matai ni siga nikua, keimami sa marautaka vakalevu. Vinaka vakalevu Turaga, na soqoni mai na mataka me yaco mai na yakavi oqo. Sa vakavinavinakataki nomuni lumu, nomuni serau, nomuni tiniara, nomuni veivakabulai. Ena so na mate e tu na nodra bula na gone oqo, sa lako ki tuba, sa vakatikitiki tani. Ena presence ni Kalou keimami experience taka tiko ena yakavi ni siga nidai. Father, in the name of Jesus, we bind every spirit of infirmity in their body, right here, right now, and we cast it to the lake of fire. There no sickness that developing in their body to come out as a sickness when they grow up. We cast it out right now, right here, in the name of Jesus. And we thank you for the healing into their body. Thank you for their schoolwork. Thank you for their future. Thank you for their secondary school. And thank you for their family. We give you the glory and honor and praises. In Jesus' wonderful name we pray. And all the angel avengers shout. All the angel avengers shout to the Lord. Oh, that's good. And all the angel avengers shout to Jesus. Amen and amen. Give a mighty hand clap to the Lord. Thank you so much. Turn to the person next to you. Kaya vei koya, totoka vei au ko iko. Okay. Laveliga mada, wawa, laveliga mada o koya sa qai cavuta vakadua na masu qo. Ko na masu ka, ko ni a vama. Laveliga, kua ni laveliga, baleta ko sa vireki sa lili vei. Laveliga ke ko qai cavuta vakadua. Okay. Qori na yacana na soli bula. Ke ko soli bula, nanuma tiko na date nikua. Na cava na date nikua? 6/4, so 6/5/2024. That is the day that you gave your life to Jesus. Siga o soli bula kina vei Jisu, siga cava? Ka-6 ni siga ni vula ko Me, 2024. Vakasausau vua na Kalou. Hallelujah. You can take your seat now, and we'll ask your coordinators for our next program, which is breaking and go into our billeting areas. Praise the Lord. Okay, hands up if you're hungry. Oh, not hungry. Powerful. Turn to the one next to you, say, "Powerful." Okay, so the food is ready. Let's just give a hand clap to our northern coordinators, northern parents. We'll all say thank you to them. Vinaka vakalevu, we say, vinaka vakalevu. Two, three. Ooh, sa laurai sara na lala ni ketemudou. Hallelujah. So the food is ready, but it was outside, and because of the weather, we thank the CMF Church. Apparently, they allow for you to eat inside. So the two teams will eat here in front, and two teams will go to the back with the setup being done. So once we have a prayer for the food, you'll be released to eat while your buses will be arranged to take you back to the building, and that becomes the end of day one program, AM session. And the PM session, we will be seeing you at the school for the bonfire and for movie night. But you have to pray for the weather, because the movie night was supposed to be done outside. However, the coordinators are looking for classroom or hall there in Bethel that we can still set up the same thing and still allow you to enjoy your night. Hallelujah. Amen? Amen? Hallelujah. Okay, ready, coordinators? Food? Yes?